Phort Láirge well an grúpa bút go siúl comá gá bhua agus an chéad ceanna gona DCU dógus éireann héna hochtaí go gona náda trídeag. In san tarna bhát an son, bhí búma i gona NTU Chorcaí. Scóráil Ísle an son náda héindeag gona náda nai agus an son an teachtain sicata in san clé ceathrú ceanna an láh is fear I gona na córsan SETU Chairlig agus bua tucaló héna naideag I gona héin a tríde chun an áit a bhainte macansá. Caitheamh na pingana déanta I Lár Parca sé fear Chorcaí, Ciarán Ó Rígan a bhail na fadóige, agus tá séadán láidir cuihan sa tróna I dul ó héamh na lábha clé, isteach go dtí taobh na lábha deise agus máise an córa cuithe sin luach cúpla cúlín gan éon cheist leis an sa tróna. Leis ní fad uingan is caitheamh I líróta agus deis ag an himmerthóirí an prepáil agus an olivúch an deirigh dhéanamh an sotranóna ó thaobh banistíocht de bhfuil sé Jamie Wall a tarnáis le Coláiste Mhuire Gan Smál cuining bhí sé siúdán nóir bhúidir an tarnacréimh in gábhíle agus a cethardíog agus ír scoláire de chuid Coláiste Mhuire Gan Smál agus an son ag SETU Phort Láirge ar a dé bheile Fintan O'Connor atá I bhail an na fórna áirithe sin. Nis mail bheag an tá roim Internais ar na fórna ríist agus fuair Coláiste Mhuire Gan Smál agus well tá fuair láidir chu Jason Gallant sa coolbar láidir se agus taithí idir count é in san lína lán cool Adam Hogan agus PJ Fanning ag gimmert agus sa lína lechúil an son Joe Caesar, Diarmuid Ryan agus Ronan Power. Berto Hiberdáin atá gimmert Lár Parca tróna sní Cathal Quinn agus Conor Hennessy agus tosaid in chéad bhí ag fear ar an gaptéin sna Colin O'Brien ó Chorcaig agus an bhirt Shane istigh sa lína an tosaigh Shane O'Brien agus Shane Meehan agus fuidir héin a sé atra in san clethe ceathrú ceannis. SETU Phort Láirge agus Barry Hennessy sa cúldómhan sa tróna agus a rís lína lán cúl láidir ó sa chóirma Cathal King, Gary Cullinan agus Josh Fitzgerald. Tá idir chaundé ag Tom Barron ag bhar sé tróna dar nó immerthóir le Phort Láirge agus a ríist bertaá láidir Lár Parca dó Robbie Hanley agus Jamie Harkin. Sin captain tróna nó Gavin Fives agus ó thaobh scórálaí bí ag fearre ar Patrick Fitzgerald, Ruben Halloran agus Patrick Fitzgerald sin fear bhaileh gunnar istigh sa chúne. Is gacrad Olivansa le haig cafisteach an tlitir agus Ciarán Ó Rígan an réitóir Réig leis an ceanson a chur isteach mar derm se séadán láidir cuithe ó thaobh na lábha clé isteachtaí taobh na lábha deis sa tróna Coláiste Mhuire Gan Smál leis na ceantathe bána agus an son na ceang dúmh dúchorma slócha a chahabh ag SETU Phort Láirge. Slitir catisteach an son agus be sé saimúil fécint cé a bheith buntáiste ábalta buntáiste a gáilt in san chéad cúpla nómad an ceanson ach tá fear sínta gortú ag chur isteach an son ar Cathal Quinn agus tíreach chun gafisteach a sé brethir a rútín an son agus sin rud nach chuil tastáilhaine dúir treis 10 second Coláiste tastáil an son agus fear physio a teachtaseach an son agus Coláiste Mhuire Gan Smál ag gimmert le cór láidir cuithe in san chéad leathan son be sé de gírig na scór na chur airchlár na scór go lua agus slúbbeag go má ballisteach an sa tróna ché gur clé Leathcheannais se tána stocha ó thaobh amaithe tá sé luach go má in san tráchnóna ach tá na tilthailte lastan sa Mhala mar cé go bhfuil clapálas agus solas éigeant going an sáig stad seo be sé sin iadthe agus mithe féinam go méid an buladéirnach búlt an sa tróna agus beag an breise agus beag buli éiricha má ha míid cormaigh deirna himar mar caiig tuair bheith going an sa I Mallow tróna in is bulas éir tóca Slána isteach an son go dtíon cúne agus ríiste sin na mithe ar an lína agus an buntáiste is ag SETU Phort Láirge. Is cinnte na bratacha agus neart na cuithe in san chéad le. So good her national son go héifirtach ag Adam Hogan fearón bhíocha le gúntainn chlár an na chúlaí a sethe Shelf Kyle agus dígur san immerton son ag SETU Phort Láirge teacht amach le Shelf Dechartaí brúchan ceang an son sinna Gary Cullinan an fasáiste Carrick tasáil an son an pass gan a bheith úntach agus brú an son a Robbie Hanley. Fós irrigation a glanna bhí sé díanair sin a glanna an son agus Coláiste Mhuire Gan Smál ag trídach ag a deirit into go son ag Gary Cullinan. The pass an gan a bheith úntach ag SETU Phort Láirge ag tús na himmarthe. Clipperton and Horian Réitóir Ó Rígan ó Chorcaig ag fearre ach smachta go háling an son ag Josh Fitzgerald.
Titim Sheeran son, Devon Ryan. Librador and Derek Tráchtaire and son to Conor Hennessy. Oh, pass Alling and son goody Ronan Power. Far Valivic Gunner. Gimmert the Coláiste Mhuire Gan Smál reached Dacrthy again Dóhave. Shelva Chamad agus Keem Ahlu Dana Denton son over a Fehe Cahar. Shane Fionn McDonough. She shoot the stig. Her Aaron Coláiste Mhuire Gan Smál to Coláiste Feche again Ray Tor. Agus big chance Masha. Devon Ryan. On Chéad Cúlín chur Clárna score for sé de Cúlín in san cléthe Carú Canis. We're going to old-school technolíocht and shunning it. Ne Gina Kashud a chacht of Willie Sarah. Agus Chéad Cúlín le cór lá der Gríhe. Ach Brainine go faring a fós it is mansa Mhala. 3 nomad cat a dish. Nish ag Coláiste Mhuire Gan Smál an Chéad Cúlín an sa. Agus far Cashel Chormac Ardathe go maith an son ag Devon Ryan na Mhuire dul díreachtaín Bratbán an son an Chéad Cúlín. Agus Eishin Shanna Clachta her son. Eishin Pachmach Tóca ag Derek Sláine Haran Lína. Agus Cín Iver Fehnaish na Dahi Lohan. O Wolf Tones na Shunninga. Tá sé siúd a sigar Irin Coláiste Mhuire Gan Smál Masha Gá Ahrú Dénach Dénta ag Jamie Wallen so Tróna. Is Colin O'Brien sin captainach an counts an lágíireacht ag Dara. Dul Haran Lína agus ní sin rud a bhí uig agus tugann sin buntáiste ar náis nis the SETU Phort Láirge. Far Hogan Canson ó Ruben Halloran ó Delasal a gahar Phort Láirge. Agus an Farc. Well, Bogama, Dohan Faring a going these Tushka Ruchan Lay, agus Céadaoin Ruchan Shachtana. Agus Ruben Halloran a Togant Chodama Lishan Johnson her Dirk Aaron Spotty Cart Arda Gohunt Gag Halloran a Willing Stig to Berto Coláiste Mhuire Gan Smál agus Fogashid a Shinnig Derifay Keith Ryan. Agus a Shin Tachtamak an a Skurfad and son Crot Beder ag SETU Phort Láirge Ganava Unta Gadisha. Is more ochrish bidder in the Coláiste Mhuire Gan Smál ganach ein Cúlín óán Clárna score Gadisha. Clifford a ríisteach ag an Dara, Irene le Coláiste Mhuire Gan Smál Shelva Vócant an son a Kyle ag a Dara. Cosam histach an son Níla Dern Ray Tor. Tá Gúling an son histach Devon Ryan ach ní 18 an Ray Tor agus an Bula Séir ag a Dara tucha the SETU Phort Láirge. Dul Trasna gonna show Hogan to Ruben Halloran. For she Cúlín gonna SETU Cahar an Tacht and Shakata either fad of Willie Sarah. Agus Farma chun an Cuairm sin a glachan ní léon doubt fé. Sin Chéad Cúlín Fecha ó Devon Ryan. The Coláiste Mhuire Gan Smál agus Shantanis Dave Ella ag SETU Phort Láirge an Canson Ardathe go maith ríist ag Halloran na Mhuire i dul Gadíon Bratbán Masha beidir go meise atra an Vertimon an Chúirm Tróna agus an háchtach ar nó duine cumas a bheith i Ganas na Police Éire Hógand. Canson a mé áfach ar haimhna lábha deise agus spána sé sin náirt na cuihan céad éireachtar stré ag Coláiste Mhuire Gan Smál. Garland Tamsa can pass a reached gan of Untuk agus Mihir Stray Shell for Nash and son ag Phort Láirge bhíonn tucht tá sé seo níos fearr I measachtaí Gavin Fives sin in captain agus an Canson logíir the Dara. Haimhna lábha deise Masha tá idir cho score Clárna score agus a méid cin fórí le có. Fuck idir na fórna Gadisha a Mhala. Canson a reached haimhna lábha Clay agus dá ar an gan a bheith sochristeach sa caibh an Gadisha. Begáin scuilta níos an Pachmach Garda ríiste SETU Phort Láirge Billy Power Nashtin Coolbar agus iad Geirig Baríocht the Vantas again so smacht the Gahalling and son ag Robbie Hanley. Coláiste son Níla Dern Ray Tor for Shachty gestig an son sin Pádraig Wickham
Loch Garmin Sugar SETU Phort Láirge Masha Ahra Dincha Dint an so Tráchtaire counts a smack to Gahaling ag Sean Walsh ó Carrick Tuchel Gurkig and Love and Order Kieran O'Regan and Ray Torn Buntoshta Tugu Willain Von Toshta oh Tá le Héide Coolín and son Sean Walsh ó Gurkig Gimmer to SETU Phort Láirge agus scored in Cades Gohaga. Cíntu neart na Cuichen Council na dul agus ag deire cumá leistigh ach ní bróise sin amach I bhábhar Coláiste Mhuire Gan Smál. Is teachtamach tá Billy Power. Council léite cumá ag Keith Ryan de Coláiste Mhuire Gan Smál tá clúdach taobh hiarda. Ag deire Harnastin Coolbáris na Jason Gillan ó Hopper Fádric I Limnach agus a teach díreach síos. Tríd an Lár, better Driala sé Coolín a hain, sin Marianne and counts on a meshtak, ag an Coolbar, Erex, Imheshtak, oh, Sir Coolín and son, ag Jason Gillan, Hig Sugar of Nart na Guihe, Taobh Ulesh, Tomidir co-score reached. Gall Coolín and Taobh and so, Trish Beckman, Nay Nomad, Immerha. Counts a smack to Gahaling, ag Shane O'Brien, ó Kyle Machalog, and counts on the Tráchtaire, ó Dave Lena, ó ag deire. Vi sé Congrach, ach an tríú Ireachtar stray ag Coláiste Mhuire Gan Smál. Is Lús an Cléthe ag fiabhsú le cúpla nómad an ús, an counts on Corey Stachanson ag Josh Fitzgerald. Brúan Sonner na Cosantóirí ach ag deire, tá siad compórda cumá Harnastin Coolbára. For sé Coolín an úr dhearnach raibh seilbhaige ach an tamsa round had teachtamach dí PJ Fanning. San siad a Phort Láirge, Céadaoin gunna an chlár, Cléthe má immerthaige. Nis, sin ag glóric scorebaidir, no, Turling ógus stig sa Cairn ógan counts a smachta, Gahaling agus brú tá seansan sa Coláiste Mhuire Gan Smál. Oh, ag an deire, an réiteoir, Stocha céim na some reis, istig an son. Agus sin begánín díon an son ar Shane Meehan ach faoisih the SETU Phort Láirge. Agus an bulas here tóca go marig Barry Hennessy. Réiteoir raibh céim na some reis an son a ríis tóca. Well tá sé ag fearg a géir ar go héanrar Kieran O'Regan an son agus Feidir le hainge bheith garagónt ach réiteoir a bheith leanúnach agus a déanamh na cinní chéanamh an dáhéamh. Cím rán óir híos fum agus meam go gáire ar Cluiche Guinness annach. Táir sé deisenis de Coláiste Mhuire Gan Smál dul Harnais an Uachtar. Agus an fearthógaigh Devon Ryan. Par Chashel Moon agus an counts on níos sia ón chúlún céadíocht a bhí aige. Ach rís neart cuithe go láidir taobh hiarcha in san chéadla. Counts on Shultach ag deire. Oh, Haran Trasnan, chap. Coolín Mahanson ag Devon Ryan. Agus Tarna ceanna go siútan sa Tráchtaire agus Coláiste Mhuire Gan Smál gafa Coolín chun na mahas a ríist. Nomadíag Cata agus Connatra Coolín amháin bhí mar ag súla Caibhland a bheith Congrach agus sin go dtíreach mar tágatí sa a ríist. Gary Cullinan, Dacherty an son an Slitter Gardach brú Tráchtaire ó Colin O'Brien ag deire Shellah Harnais Coláiste Mhuire Gan Smál. Sin Coolbar teachtamach ag glóric Shellah sinné Jason Gillan. Is tá buileád mád go bhar seo. Ceann contúirte go misteach tá sé glóric Shane Meehan a stigáin ach an counts on Roada ag deire an carú counter fóríle Coláiste Mhuire Gan Smál. Gus beag díma ar na seansan na crotha ach ceirr ceang díreach díma her stray. Insan céad does é nómad. Ó counts on lavlachálta déint go húnt gan son ag Shane O'Brien. Skill an son ag O'Brien. Rúthar únta go dhéanamh seansan son an counts on a Mhic agus an Mhuire rá Har an Trasnan sin Coolín an Cléthe. Blachálta in céad sco rive. Agus an son Alín agus Skill agus cadé mar scóric Shane O'Brien. Má sé dúbal scórna, Cahar na godó.
Dacartí beidir ag SETU Phort Láirge leis na puck na mac le cúpla nómad anús. Agus é dínar beidir ag gúd na gaothe an dulcan cain sin dhéanamh. Rís clúdach maithan son. Diarmid Ryan och Shatlach, bhúnta chlár. Conor Hennessy glór na líróidir Dave Shudden Fark. Lá fós an ordeig Hennessy, nílíon slútar dul isteach chuige agus é sin bocht ag deire. Ag Coláiste Mhuire Gan Smál, bhíidir déanamh go maith an pass dearnach sin. Lag agus tugann sé deist SETU Phort Láirge teacht about bháin eile. Annachon. Míchéal takeamach. Vordan Fark clúda aige. Agus beagán de bhuile déanach an son. Futa ag Míchéal agus tá réiteoir chun fochlah aige is tólam Robbie Hanley. Mar derm se buile beagán déanach an son. Agus an hens go méid cárta buí go dain an son ag Robbie Hanley. Réiteoir gan bhain son ag Ciarán O'Regan. Sin fear chéine, Devon Ryan a thógaigh buile séir, tá siad dúbal scór an tosaigh agus réiteoir dúradh ag cintú go bhfuil gach duine ins na háiteacha gur chóirdómh bheith. Is an ceann bhádón chúil gan bheith búlta úntacha aige ach tuirling ógus stig chearnóg. Is clúdach má siar an son ag Josh Fitzgerald. Gadi Gavin Fives sin in captain an sa Tróna for Phort Láirge. Bert Commentator ach an tosí tríd chun sin gáil ní aróg leis go deire agus clúdach má siar an son Diarmid Ryan a ríiste Tráchtaire pass Cluiche gadi Ronan Power. Gadi seo Coláiste Mhuire Gan Smál beánaí níos fearr. Is Joe Caesar. Hibber Darren. Oh, tá buile déanach an son a ríist. Agus réiteoir brunne buile sé a ríist SETU Phort Láirge. Agus cín iwwer tricadó an son sin ag Conor Ryan. Ruan Mhuir agus bhí sé siúd gimmer chama de Phort Láirge dé danig chana sé isteach agus fuair sé gá chúlín úntach d'ir an Davy Fitzgerald. Fága sé an buile séir seo garatóg ag SETU Phort Láirge. Cannit an lína ag a deire an tá an son ar Billy Power agus an puck sleas a dul bhábhar SETU Phort Láirge. Cahra uirc lí caitan agus der chlár na scóir Cahra go dó an buntáiste ag Coláiste Mhuire Gan Smál a cuioinnig cór láidir cuitheá in san Céadaoin ceann son ag Conor Ryan. Gurgé smachtún son bhí Patrick Fitzgerald agus ríist Coláiste le céalta. Réiteoir ó Chorcaigh Ciarán O'Regan agus chans go méid anam Patrick Fitzgerald dul isteach na leabhar chomá tris Coláiste dhéanamh. Agus go dain se tarna cárta buí an son plicasús ag fuair an SETU Phort Láirge. An buile séir ag Jason Galan cúlín má ó nimmirte an cúlbar a gotí seo. Agus be sé lá ábalta an spruchad antamach a go méid an crinnes an tarn about aige sin íon ceist. Orda go maithan son ag Jason Galan ach ag a deire aspa crinnes an cúgú iirecht an son a tá mithir fóríl in san Céadaoin ag Coláiste Mhuire Gan Smál agus Jamie Wallig faristeach ón Dave Lína. Is Colin O'Brien gur géis smachtú ach ní Irene leis agus dinta go maithan son ag Willie Beresford. Ríist an lábhan uachtar gan éon ceist gotí seo ag cosantóirí Coláiste Mhuire Gan Smál. Beiste gur an ferrispáir sin na hínaach rivan brisin ceann me seach sa cúne Bert Cosantóir an bhí fear an chláir sin mí na gur géis smachtú ach ní Irene leis agus SETU Phort Láirge ar an únsaí a ríist. Cathal Quinn
kind of over na gapel and son. Gadi Joe Caesar past Cluiche to Trust and son of Dacherty and son ag Dermot Ryan and Slitter Commod na love. Ach, ag Derek, Fionn McDonough. Den of Dohan, agus Achor Saldin Taif Howden Farkanish, Pedagul Osculty, a Coláiste Mhuire Gan Smál to loose unta, agus a Tráchtaire and son, Dahi Lohan, o Wolf Tones and shunning a Taring a sheer, agus make Builis Airella, ag Devon Ryan, agus Shanson Bjarnish in a Hinamach reached. Is by Dimor SETU Phort Láirge Beag na coch no my dear cat agus gan an go Leathcheannais Shaka. I think she can make an core loud or Quishins turn lack on this Devon Ryan. Go Lean o Willie Sarah Gadisha Tranonega. Agus an count is Fossa, Haran Trasnon, Cuigan Agato. Coolín is Dicky Kayla, Coláiste Mhuire Gan Smál, Devon Ryan le gá ceann, agus Shane O'Brien le ceann ma, agus ceannig Jason Gillan and Coolbar agus Shacún, Coláiste Mhuire Gan Smál reach Dacherty and son ag Dara, ag Conor Hennessy ag Hordach ag Irene Lowe ag Dara agus an count son a Mhicheal agus Haran Trasnon. Tá siad ag immer níos fear ní Lane Ceist, scoring na úntacha Curly Kayla agus Cluiche úntacha an son. Sheo Coolín anish ag Coláiste Mhuire Gan Smál Cretan and son ag Colin O'Brien. Shane Agato. Fionn McDonough. Her Chulling in St Galvach and Canson ag Dull or Haven of a Clay and Sheo Cannon Nishita Meher Stray in St Céadaoin ag Coláiste Mhuire Gan Smál agus taken she'd buntosh the Vantas and Leishin either Nish agus Leha Maurice and Pokemon Guard could he Billy Power. He rev Josh Fitzgerald Olafton Canson offach. Agus Hernash ag Colin O'Brien and Captain Sarv look all James and son ag SETU Phort Láirge agus ag Gavin Fives and Captain ag Dara Shell of Kylta agus Dacherty and Slitter of Huramak. I can retor le Conor Hennessy come out to Grime Road and son there. Puck Sayer ag SETU Phort Láirge. Fenomad Catcha. Tranona does not tuali hagest agus Sin Murtha a dhéanamh inis. So the dog free and Puck Sayer Shaw agus Dúrkick vacant. We have SETU Phort Láirge tá well tá 3 nómad diagon score dernach. Bishop Girig Shaw a Chlárú agus an Farahógig. Ruben Halloran Canoán ó Willis Sayer Gadisha age. Bishop Girig Canson a Cor Haran Trasnon a reached. Nish Far Delasal. Cansa Ord Gama ach ag Dara or Haven Law Vadesha. Shin Tarnican and Ishtar Stray ag SETU Phort Láirge. Cluiche Mahanson reached ag SETU Phort Láirge. Shacks Lawrence and Gadi Porrick Wickham. And Luck Garman. Reached Sula Winton son of 5 and Slitter. Patrick Fitzgerald on a money Shahe Neil Ruthi Ruch do and so Gadisha Tranona. Clipper to reach Dacherty and Slitter Gall to Mach ag Dara Gent Gamahig Joe Caesar. Dollaroo her Carrick Tastal, Gunnig her Shaxalov, Machofada, Le PJ Fanning, Farknock, Sheena, Burt, Láirge, Sir Coolín and Sonning, PJ Fanning. Glúiseach Dúntaach, Fanning ag Creek Nu, agus Coolín in Ishatra. Spórt ag an take Tastal west to Phort Láirge and he broke an count so dove well. Dúlán and son sin a cháteach fi sé sin. Dain Sherick Gama ag Padraig Fitzgerald. Agus seans go bheith comist Cort Ellenish bronta Iran SETU Phort Láirge tá gá Cort a buig Gadishas Céadaoin.
agus mátá an réiteoir chun bheith leanúnach, well, tá sé míú go dtíir a fádraigh Fitzgerald céir atá déanta pan os ceann, agus ní dom go bhfuil ceist fé nach go méid animadala seach an leabhar an réiteoir chamá se, Carta Buí son. Sin trúir is le Carta Buí sa céad le. I guess SETU Phort Láirge. Jason Galan. Ceanson ag tarling to six an odd chun tuairteach. Ceanson ag sciúr amach agus ag deir beidir gona bro amach de Coláiste Mhuire Gan Smál agus de Shane Meehan. Far bog go má tris na faringe. Is gan áirlach fá deirte sí gan sanna ceachtas an fórna. Gur deire a rion le SETU Phort Láirge tacht amach. Scóir tastáil uthe. No, an pass Derna Deireadh Mhic stray. Réiteoir rá go raibh tarringt trasna an son. Agus bulas éir ag SETU Phort Láirge. Réiteoir an focail bheith na clús le Ronan Power an son. Bhaile Mhic Gunnar in san déise agus míú go dtíreach céir de dhéann sé bon os ceann agus an Carta Buí nochta agus tócha Cummersáid agus a bhíú d'imimeóirí rud mór le haon réiteoir go dtigann siad céir atá déanta agus an son tá na rialacha lecha síos. Tá sé níos fosa ghlacha lo an son. Nis deis eile Ruben Halloran. Cúlín óhan go dtí seo. Rubín féir Catan Arden ílan quaid beidir choláidir sa bhíag tús na himmartha. Ach na chuine athá sé ré nós. Nis Ruben Halloran an ceann san na mithe ach ag casa agus ceann eile ar fórílan tríú ceann sa chéad le ar fóríla SETU Phort Láirge. Agus fós gan ar chlár na scóracha ach gá chúlín. Sin ceann ibristeach sa lár. Oscailtí an sá deis beidir ar cúl. Cosantóirí féhrú. Meehan! Á, cad é mar cúl! Shane Meehan le críoch den chéad scó agus sin scór cinúnach. Shane Meehan ag cratha an angaigh an sá I Mhala pass fuair feisteach chuige beidir sa tóir ar cúla tamlín a sé tag ag a deire agus scór cinúnach ribh leathaim. Is cúig nómata gan am fáca. Réiteoir dul seasnach an leirta den ag an teile ríist. Agus an dhéans go méid Carta eile le taspáint an son. Se tarringt trasna agus Carta Buí an son. Ag iver sé sinné Tom Barron. Má se cahar. Inis ar Carta Buí ag SETU Phort Láirge. Is a gcuis na seolta ag Coláiste Mhuire Gan Smál deis eile ar an fearr aimse gan cúl. Á cad é mar chúlín ag Shane Meehan. Héna héin leistigh den nómad aige. Agus iad ag tarring clóhan is. Sin bháisteach sin ag dul an olcas an sá ach an ghae mar dermse gan a bheith có olcas a bhí níos túisce ach be sé I bhábhar SETU Phort Láirge in san tarna tréimhse. Héna hocht. Gwn yn nod y do an so, agus rud egin teg tastal o SETU Phort Láirge an ceann. Wel, better go oscailtí fós an son, mas féidir tarringt ag trasna an chúla go deire Gavin Fives. Ba ceisna Coláiste Mhuire Gan Smál an son, conas gur ligadar leistáilisteach choéisca. Ach ag deire, héhna lábha deise agus ar fóríl. Carú ceanna Mhic stray, Coláiste Mhuire Gan Smál, ag irig an bontáiste smó, a bhaintas an cóirghuithe sa chéad le. Gyrg é gharda an son tá Colin O'Brien sin captain. Cúlín má níos túisce. Seachtí dahí lón. Ceann san áfach de ciúsin chamáin ag a deire agus san seachtú ceann ar fórílacha. Is gan trí nómad gan am fágus sa chéad lehan san beag nómad na ggó le chur leis. A Coláiste Mhuire Gan Smál sásta go maith. We're taking to Tastal initial SETU Phort Láirge ach an ceann son gardisteach
Gadi Lava Jason Galan. Nai Gulin idir na fórna. Garna réúnta in áíire. Ó tá san Kellan son imime heisteach agus be sé spéisiúla inis cad a déirg an réitóir. Sé tris a bheith ag fear ar gahéanrad agus anna faointáilte le gahéan cinna go dtí seo tróna agus leró sé leis an Mhuire taobhlíne ach be sé spéisiúla inis dach an cáirte a bheith an sothagaing. Fear Coláiste Mhuire Gan Smál fós sínt an son agus tam á bheilt in san chéad le 9 gúlín idir na fórna i Mhala. Agus tá Fear Coláiste Mhuire Gan Smál sinna Devon Ryan tá sé neis ar na cosa. Ach be sé spéisiúla inis cad é an dá a bheith ar an gáirte áras. Tá cárta buí ag a deireadh stólam. Cárta buí. Féidir lo mar an eile dul i leabhar an réitóire mar ag duna díbert an Phort má lena sé agus roiint mór inis ag stracha as i chéile. Agus tanna scoilóir teachta seach sa chaimh an Drisleáin. Deir an clog bhfuil nómad agus cúpla second le dul ach beidir inis go méid gá cúpla cárta eile haspáint chun ciúnas a thocrúgus chun an cearta thart an réitóir. Tá sé tris a bheith fáinne go maith agus gan a bheith liganta héanaí a chirid. Fáiste ganis slach an húsáring ach an ghaois sin tris leidú go mór le beidir den nómad an nús agus cártaí eile inis le teacht. Rís an réitóir ag míú de chúis go bhfuil an bhirtála dul seachan a leabhar. Ceann buí peachas sús an son ag Fear Coláiste Mhuire Gan Smál cíime gan second nuair casa sé agus níos táchtaí is tucha SETU Phort Láirge cai sé an slifirteach i bhfuair fithe a cethir Fionn McDonagh an son le cárta buí agus ag a deireadh tris mail beidir gá nómad action th nasin son 5 second go an fáca sa chéad le scór mar bhí héna hoch le náda dógus an count son Har an lína a deir an Mhuire agus an luch leúna ag Aragónt ach tá an brat. Well, bhí an brat an áirde an Mhuire, tá sé gur a síos a ríisteige. Imirte glanúnta raig. SETU Phort Láirge. Willie Beresford. Anna chosant agus clúdacha Coláiste Mhuire Gan Smál a nóna tá slach grán an so. Mhala in san cléthe Leathcheannais chuinnig an Leathcheannais ar siúl an Saharan beagsa in Cirí. Sin imisteach sa chéad nómad am cútah gorta. Líon chóir me an áirde go fóil ach beag 10 beidir Coláiste Mhuire Gan Smál. Isteach go fada le Devon Ryan a ríist, fé bhrú an son. Pass ó Ryan amach tín clíháin. Fuair sé bula maithir a chus agus an count son séideithe ach ag a deire. Bula séir i bhábhar SETU Phort Láirge agus faoi sibh é sin go cinnte dómhach beag díomá ortha beagnach tríocha nómad an scór deirnach a dhéim siidir agus ifir fihanné ag fágant na parc inis sin é dahí lóhan agus ahrú má se á dhéanamh ag Coláiste Mhuire Gan Smál is an gur tú á Carrastó se cai sin fárcha gágant far bhí gimar go má ribh seo ach de bhar gorta inis é sin imethe díreach ribh le haman bulas héir ag SETU Phort Láirge scór ag tastáil go dóite. So le ráis isteachtaí na seomraí festis ach a ríist go bháil in chéad sco agus Coláiste Mhuire Gan Smál inúachtar gan éon ceiste céad le. Deis beidir ar cúil eile ribh le ham Shane O'Brien a dul isteach Sástan cúlína hógant ag a deire rihan ráis leis an tosathe son a héana agus míhan annach an tuairteach. Céad cúlínig Shane O'Brien tróna an tarnig an becerta marrá. Is an adóg lehama sétan son ag Ciarán Ó Rígan se cléthe bhí réúnta ach an ghaois sin go láidir in san chéad cúideag nó méid a carú le
Coláiste Gan Smál atá leithe go mór in áíir le cúpla nómana nús ach beise I taobhú le SETU Phort Láirge in san tairna tréimhse ach é sin ráite tá bearna réasúnta atran scór lehamansa in san cluiche Leathcheannais. Cúlagus 9 gúlín ag Coláiste Gan Smál gan 2 gúlín ag SETU Phort Láirge. Fannig í ling búgfaint an céad lethe I teacht agus action ile an tairna lechan son. Bháil seo charigh túthail a gcurcaig an lámh an orde Ciarán Ó Rígan an réad torn buntáiste tugu bhfuil éon buntáiste tá le héidir cúlín an son. Tríd an leir beidir go dríála sé cúlín a héin sin mar dhéananig an ceansan am heisteach ag an cúlbáir iirecht imethe sár cúlín an son ag Jason. Skill an son ag O'Brien. Rúthar únta go dhéanamh seans an son an ceansan am heisteach agus an Mhuire rá thar an trasná chun Coláiste Gan Smál rís deachreaí an son ag Dara. Ag Conor Hennessy ag Ardach ach Irene Lowe ag Dara agus an ceansan am heisteach agus thar an tras. Dul a rúthar carrick tastal gan ag chuir seach sa lámh amach chomhfada le PJ Fanning farchnach sin na Phort Láirge sár cúlín an son ag PJ Fanning. Sin ceansan ibre heisteach sa lár oscailtí an son deis beidir ar cúl Cosantóirí féhrú Míchéal cad é mar cúl. Is gcuis na seolta ag Coláiste Gan Smál deise le an fearí aimse gan cúl cad é mar cúlín. Well, beidir go oscailtí fós an son más féidir tarint ach trasna an chúla go deire Gavin Fives. Deis beidir ar cúl eile rih le haim Shane O'Brien a dul isteach sást an cúlín a hógant ag Dara.
Mar bark. Agus déanana bhfuil siad brasásta de gúlín chun tosaigh ag lehamantá agus an chóir cuithe sin a bhí choláidir sa chéad le níl si leach choláidir níos fécinn tamachas a bhí agus is sin ráte be se bhábhar SETU Phort Láirge in san tarna tréimhse agus iad ag lorg tús láidir inis gan éon cheist in san tarna tréimhse. Clapálas a mithe agus dúirchas na híthe tiitimantá i Mhala agus an bháisteach sin mar cínseh ag teach trasna ina taunt an son agus gan bheith róhrám ach mí ábhar go agus an farc bog go má tréis na fearinge sin. Caiteach an son ag an réitóir ó Chorcaig, Ciarán Ó Regan. SETU Phort Láirge is ag lorg scórna Josh Fitzgerald. Ceann an meisteach ach a ríist ar fóríil an cúgu ceann ar fadidir fóríile go dtí seo sa Chaibhland. Tá mé cinnte go méid Fintan O'Connor ag lorg tús láidir sa tarna tréimhse uathe. Montar scoile in san Lismór agus bhí sé ganas ortha bhúidir craobh bína go láistí cúpla seachtain nach chuin. Ó brethirge ar chomán Phil McDonough an son agus an ceartan son ag an réitóir se bhí stracha agus tarrant a dhéanamh an son ag Conor Ryan agus an builis air sin ag Coláiste Mhuire Gan Smál. Bhí Devin Ryan teach trasna agus an son tháinig an cúlbáire amach sin é Jason Gillan agus bhíidir chorceistrí chéile agus dúir Devin bhfuil tuscan é thugann agus dúir sé bhfuil níl mitréis aistir seo a dhéanamh gan éon dúamh a thorm agus gan é thugann támachan é thugann dúirte agus tóga sé fuair sé cúlín ó nimir sa chéad le mar dúirm se anna bhuile ag bhar chéine agus an ceansa aisteach an gaidh sin leide chomór in san tarna tréimhse bhí an bosca Tráchtaire is go éireadh séad is chéad le ag imime ar fad inis seo chuing iarracht Jason Gillan an ceansa ard golóireach díreach ríist ar fóríil an tochtú ceann inis tá mithir stré ag Coláiste Mhuire Gan Smál. Sin fós ag fanacht ar an céad scór in san tarna le. Cúlagus né gúlín ag Coláiste Mhuire Gan Smál ganach ach an dá chúlín sin ag SETU Phort Láirge fad na talún an son sena sciil hamáíochta agus i bró sé amach ag deire i bhábhar SETU Phort Láirge an pas sin a meisteach beidir bhfuil seansar cúil an cansan ag deire me haran tras ná bhí seansúnta an son ag Vince Harrington ach ag deire caiise bheith sást an cúlín a bheith tóca ach bhí seansúnta ar an tarna cúlan son acha. Cosantóirí SETU Phort Láirge i driblód agus Shane Meehan becheart marrá ag críochnú le cúlín má. Sin cúlagus né gúlín a stíigh chéile ag Coláiste Mhuire Gan Smál gan éon reagra gan éon rud a teacht ag SETU Phort Láirge ó héobh scórála. Beidir go bhfuil seans an son an count son a meitheteach agus ar deiretá cúlín aimseá anna iirecht an son Patrick Fitzgerald. Fósan de gúlín atra Coláiste Mhuire Gan Smál agus ríist fán til a scór an átha an ceann son a dul isteach na Mhuire ag fearras sásta ríist anna chúlín tá siad níos láidir go dtí seo tráóna agus ní cúpla scór luas tarna le teacht chútha anna chríochann son a ríist a Conor Hennessy. Bhearna is mónis idir na fórna Coláiste tastáil agus réitóir díreach ag fanacht go bhfuil gach duine thnáis ar na cosa. Nóta tóg ó héobh amach chomá ag an réitóir agus ag deire pochamach le teacht ó Barry Hennessy. Go dtíon taobh Southern Park agus iad ag fécinn conas gur féidir rud ag an tosnú chun iad spreaga tá cúpla scóir tastáil inis. Go si deisinis le builis air. Is an tuáil gléiteisteach boutáin eile. Ruben Halloran for sé cúlín ó builis air sa chéad le gá cheann cailte. Éon chúlín déag atra ní mór an daoine a bhí agsúil tar mar sin go dtí seo. Scór na maith Coláiste Mhuire Gan Smál na cluiche
Gwyna Coláiste Olscoil Chorcaí agus héna fé cúige cá. Dó fé trí gwyna Olscoil bhá nuad. Agus rís scóráil massa lé Carrick-Canis an tachtain se chat an count son ag SETU Phort Láirge ag Rúben Halloran agus scór maithan son ag. Tarna ceann ag siúd ó bhfuil séir. Agus Arim Fintan O'Connor rá tiile sin ag tastáil inis. Cúirt an lína díra cumad leistigh an son. Steach sa lára hain siad. Diarmuid Ryan. Las mai an sá tá Ronan Power. Pass sin tóiste go má. Is Ronan Power fósadal. Ach tí Shane Meehan. An immerthóir se siúd a chun den clár dar nó. Cur glú agus ag deire. Seansar Coolín an son ag Fionn McDonough agus an count son Haran Trasnán agus an rud is tóca le Coláiste Mhuire Gan Smál éon uair go mín SETU Phort Láirge Tráchtaire tá siad ábal Tráchtaire agus scórdá go héana gáil. Coolín maithan son ag McDonough. Ríist SETU Phort Láirge gan bh ábal éon dul chun ceim mórránaí anamh an fear dhéim se chun Coolín deirna canis le Shellah. Sin Fionn McDonough. Seoirigh strachas agus ag deire Shellah caiilte ach héanaan is gur ag alternais Conor Ryan. SETU Phort Láirge pass Cluiche seachas an tí Sean Walsh glúisteach má ach bhfuil tora deirifa Níl an séú counter fóríle cá. Níl mórrán rodí dul ag Gart Ovens ó Tránóna. Gwynig an Leathcheannais a bheith siúil an Saharn beag seo ag carú chuna trí. Anad Monastery Dorna in Cúnta Hírí ád láidir a dúsgart an Cúnta in na máíocht agus dar nó céh ag lótha sa Leathcheannais bhfuil Olscoil Limní agus Olscoil na Gaillimhe. Ba siad sanna cafisteach níos déanaí Tránóna go leithir sé in nuair a gcuirt Leamáin. Ach go dtí seo leachchos iarfá ag Coláiste Mhuire Gan Smál in san Leathcheannais an dagan teachtaíir to Heis Gamar in Immert SETU Phort Láirge inis Conor Ryan a ríist an Amani a Shahe. Tá sé dachar orthu na scór na caiimsú. Tom Barron an Gasláán Cúnach. Carrick tastáil Barron fósadal bhfuil chalí se bula trasna ar lámh an son. Agus a ríist an hens go méid cárta le feiscin Barron síimta gortathe an son agus réitóir Ciarán O'Regan a dul seach chun leir leis an bhearatá ciontach agus ríist an hens go méid cárta eile. Cárta buí an son ag Diarmuid Ryan. Sin Bertalína lechúil inis le cártaí buí ach níos táchtaí de SETU Phort Láirge seans ar Coolín atá ag tastáil go dóite uathe. Ríist an túáile gan óthach go má agus Coláiste tastáil inis ó ar Coláiste Mhuire Gan Smál cím na banistóirí ón dáhéamh leir lena cuid ránóirí fécint beidir ag cuiineh ar ahrú na ggóhéanamh tá 8 nóma díra caite in san tarna leach ach tá bearna fós mór idir na fórna. Coláiste fós a chur ar Coláiste Mhuire Gan Smál agus ag deire. Ar hosna mit an aspa an bulas air sin ag Rúben Halloran. Éon chúlín dé gatra. Is an bhúil se begáin in lua a bheith tart fé chúl, Rúben Halloran. Se ar an trasnána go deire agus sin gácean in san tarna lethe go siúd, idir fada teacht ó bhfuilí séire. De Gúlín inis an Farraspar. Is ní líon deithnas rómhór san ar Jason Galán. Ag an deire an taobh sá ránathe. SETU Phort Láirge beidir teachta seach san mar beánaí nach scóir eile tastáil agus táte agus an fáirt sleamh agus sleamh go maiad treis na fearinge sin le cúpla nómada nús seachún amach a ríistíd. Siar an son ag carú lótha. Sean Walsh for sé scór más i chéad le.
Reached and passed in a mirror straight. Clue the command son Dermot Ryan. Late to command son Deireadh Keithfung Conor Hennessy. Stachs a chunga tá Smuintóireacht agus Cumas agus Curchuig a níos fear gan ceiste Coláiste Mhuire Gan Smál. Deisir Coolin an count son. I dul isteach agus na Mhuire sásta anna iirecht an son ag an lán tosaí sin é Shane O'Brien ach roéisc in áíire. That's team Coolin áíire SETU Phort Láirge má tá aon seans gona bheith Tráchtaire Nash sa caibhlann Coláiste an son. Brete ag an réitóir agus beag seans eile ag Rúben Halloran. Reached an Curchuig a céine an túáile. Tiramú agus an son tart fé an scór. Hain 30 gona nád a cuaig. Seans aige an Faris bar sin na leidú go dtí de Gúlín. It's mór an méide áfach. Trí Coolin go dtí seo trónón aige agus an carú ceann is ag Rúben Halloran. De Gúlín after a reached. Taves around a reached. Coláiste Mhuire Gan Smál lead gear chuisteach an lámh Colin O'Brien. Ag Deireadh smacht an son ag Conor Hennessy. Cailte. Brilliant son ag Canton a methe Haran Lína ach an Carton son ag an Mhuire if over SETU Phort Láirge ach tá gortú in is a chuisteach ar PJ Fanning. Be Coláiste tastáil ó Archnach Sin. Slasset le Fatócha ag Rúben Halloran. PJ Fanning le Coláiste Láirge go dtí seo. Fan an scór mar bhí an Táimig amach an son dos é nómad caite agus bear na fós. Mór go maith idir na fórna. Is tá PJ Fanning Carclór. Tugann sé deis má se de Rúben Halloran. SETU Phort Láirge chur ar an ansaí. Búlta go húntaach ar fad ag Halloran. Ach féchar sin a rís clúd a cúntaach. Ag Coláiste Mhuire Gan Smál agus ag Dermot Ryan. Agus tá Coláiste an son agus tá buile déanaach a mitheisteach an son. Tá buile déanaach a mitheisteach an son ag Padraig Fitzgerald agus tá sé ar chórt a buí. Cuinnig sin ón chéad le. sé Saimúil fécinn an méid cárta eile teacht amach chuige an réitóir well fága sé é tar sin buile éir. Rís an Táimig amach 3 cat in san tarna le. Agus fós cumann amach sa ar Coláiste Mhuire Gan Smál dul ar neistín Leathcheannais. Reached an fair contour to Shane Meehan. Clúdach Sheeran son aon of Gavin Fives, sin captain the SETU Phort Láirge agus Rodégan tic tastal inspirad agent Deireadh chuní de Harrington Nash in san caibhlann an Canton a mitheisteach a reached late to go hauling a stigan son ag Coláiste Mhuire Gan Smál agus na cosantóirí ar aus ar fad. An tosa ábaltar an Dave Ellie and of Anna von Cluiche na cosantóirí sin se chun reached. Glachlan isteach sa lár. Pass furfa amach agus seans an son ag Ronan Power agus Tora Darifa agus Coolin eile. Sin an difríocht atra glúiseacht úntaach an son ag Coláiste Mhuire Gan Smál passan a furfa gan éonra dullar stray. Agus Coolin maith go deire ag Power. Sarah ag Rúben Halloran. An Táimig amach beagnach Lashley tríd an dair le. Agus éon Chúlín déag fós idir na fórna. De Gúlín a bheatar an riseach an ré sin chairigh se go mór le Coláiste Mhuire Gan Smál sa chéad le é sin agus anna haspántas. Tá na ré ar fada Mhic Giobúin tarna tréis agus ní SETU Phort Láirge ag an levéil cén is tá maintir limaní.
Nish Ruben Halloran. So Aaron Trasnoniga, Coolino Willie Sayre and Tak Chicata. Oh, made Kena Tranona and Ishiga. Oh, Osculty and Son of Rish because Coláiste Mhuire Gan Smál ag Laura Coolel and Count Son of Mehishtak Aaron Trasnoniga Dera. Rish to she Crohuna chance in her fad. Austin Coolina vet tóg ach bhí chance a ríist an son ar cool. If you're in her nasty ain Coolín tiag. Richten counts on Dermot Ryan, Faith Ruin son, Carrick Tastal, like Agatera, Willis Sayre. Counts on the Meshtax and odd counter to Willain Ryerk, New Desher cool, I guess it to you, Fort Láirge, Tashik Tastal, Godoita, I guess that's shot the 5 Zagirigay Hordic, Stigown at Niarine Lesh, I guess Agatera reached on a Hussant, Egg, Coláiste Mhuire Gan Smál, I guess Desher Godola announcing Passion Rogue Hard. Irene the Tom Baronish in the Smachtu. Baron, the pass a reached. Better than the Roche Machto, Heinig Agaderish, a Kun Tom Baron. Gata Dunta, Kashadal Shear. Agus an Count Son. Sha, Haran Shasnal, well, Shinni's Fair. SETU Phort Láirge, Harunish Ayenov. Coláiste Mhuire Gan Smál. If we're Fihedo, so I thought Tráchtaire if we're Fihecahar. Ag fágan sin Fionn McDonough, for she coolly mach for she cart a week of mags, is told him to the Geary Creek new, the lawn a good ever can he's mona in Rodella. Degulín fós atra. Counts on the Coláiste Mhuire Gan Smál, Derek She Street and Lawrence and Dermot Ryan, a Chuck chance to get her Coolín and counts on Offag. Ag Titum Guard v me and Glurg, Willis Sayre hit Shishin, the Sticker Imel, Carnoga Bader, and Brosha Shamach, Deshan son ag own Craddock and Tonity had Derek, Takish Bark, Coward Ye. Reached Glushak Ma, Ryan and Chak to Shak. Sheer Kofadala Mihan Agas Shin Skilden Katesko, Glushak own Tokela Curly Kayla, a Coláiste Mhuire Gan Smál. Agus Shane Meehan a reached a creek now. Hina Shay Diog, Roch known at Tomiover Kama and Arira and Sahamala. Agus coming a massive falls, Eric Coláiste Mhuire Gan Smál and Crave Shin of Antama. With her in Hade Crave, so come more to shot, Sheeran Govil is a 3 day, Agus Gadain another go, Yanistig Hale, Craven Blean Yeekshin, took a low Kama. Coláiste Mhuire Gan Smál Anna Hansa Conish dull her nasty Craven Blean a shaw. Canish of Ecker Shul and Saharan Biog shaw. Manister O'Dorna Igiri Glefeshkan Bio RTG Cahar Gooling and Son Agatera. Shella Fos Egg Patrick Fitzgerald. Kalish Ganin Kesh Jericho's Corn Ray Tor and Son. That was Ruben Halloran Adult Trasna Hannafane can count so Hogan. Coláiste Tastal agus anam eile dul seach an leabhar Ciarán ó Rí an Tránóna tá sé go óthach ní léon ceis fé. Se an cárta buí nocht an son. Réiteoir gglaart le Mhuire an son comá. Agus tá cárta buí bronta ar cheannas na Mhuire Fórna ó SETU Phort Láirge. Nish Ruben Halloran, Coolín Gadí seo aige. An Count Son áfach ar Haven na lábha Clay agus leisin an 7 counter for Eiler fad ag SETU Phort Láirge.
Oh, sár go bháil amachchas amach an son. Ronan Power agus an pass isteach for le Vince Harrington. Cool eile anta sinna ceist bhí seans gá cool eile chun ár thógatar. Ba sé gur gid sonna thógat má hén si chomh fada leis an Cluiche siar amach an son chomh fada le Conor Hennessy. Clé amach chuir isteach ag Hennessy ag an count an ar fóríl. Néú iirtá me her stray. Coláiste Mhuire Gan Smál go héh cuasaí amada den ómada go an fáca. Ach tá éon chúlín dé atar bhí de gúlín atar an rise má se rudí dulta nolchas SETU Phort Láirge agus cumann amach san isis mar bhíle tamil ar Coláiste Mhuire Gan Smál. Leis an puck amach le teacht ó Barry Hennessy. De Conor Ryan. Spás ó sa chóramach ach se bheith airach an isnach méir faoi air. Pass tuch isteach sa Lawrence son agus déanta go maith ag Billy Power. Power fós a dul ach ag a deir blocháilt an slí éigent an son. Coláiste Mhuire Gan Smál agus glanta ríist ach beidir go méid Ruben Halloran ábalta sin aim siú go deir déanta go maith ag Halloran. Príomh scórálí na fórna ag SETU Phort Láirge Tráchtaire. Tráchtaire tá slach grán an sa Mhala. Isteach go fad an isis le Sean Walsh. Deisir cool agus cadé mar cool ag Walsh. Only mór an dína chunicé sin na dul isteach ach le héidir bhfuil an son. Marn siad fós béidir, ham fós le dul. Críúnta an son ag Sean Walsh. Is héna hocht. Gon héna sé díag agus well da bhaid is cúpla ceann eile. Ionad Tráchtaire béidir. Is aráí a bhnis an dáhéh go má be cúpla nómad dam cútamh gorta tá mé cintas tarn tréimhse. Cool eile in SETU Phort Láirge sin íon ceisian is beag freagraigh tá stálar dé bheile Coláiste Mhuire Gan Smál an ceantan na meisteach. Méidtórá déanta go míad leathach an son agus an bula séir is beidir rudí momentum dul le cúpla nómad nús ag SETU Phort Láirge. Bearna réasúnta mór de 8 gúlín fós atra. Annach shrícin á riar an son ag Sean Walsh. Don cool sin. Tá mé cinnte go me sé de gur an ceantan a chuiristeach. Vincent Carnog freisin. Leis Halloran dulta siar goach an ceantan na hógant. Rís Turling óg Vincent Carnog ach Coláiste Mhuire Gan Smál in uachtar. Glantag Diarmid Reinach Parshíntan son agus Shellifer Nash ag fives, chanson son ag SETU Phort Láirge an ceantan na meisteach. Haran Trasnán an son ag Gavin fives. 7 gúlín in isis atra. Jamie Wall banisteoir Coláiste Mhuire Gan Smál agus ag luúrig isteach lena chuidir marthóirí aráló Tráchtaire Nations an imirt mar tá si tréis tiisme amach as le cúpla nómad an nús. SETU Phort Láirge ríist. Gacrad a dul in na bhábhar le cúpla nómad an nús. Seansan is ón Dave Lean ag Tom Barron an ceantan ag teachta isteach. Sin scór an clé ag Tom Barron. An mother Dave Lean críochúntaach 6 gúlín in isis atra. Cool agus gá chúlín leistigh de gá nómad. Is deacrtaí ag Coláiste Mhuire Gan Smál mór an dul can ceann isis dhéanamh SETU Phort Láirge ríist. Jamie Harkin. Shellivan son. Sean Walsh an fear yaimse an cool pass. Mehar stray offach. Agus deise Coláiste Mhuire teachtamach ríist. Diarmid Ryan anna cléir fad imar go siú Tráchtaire. Scóir tastáil inis chun Coláiste Mhuire Gan Smál a hocrú. Hennessy inis an fear leabhar parka. Ó hibre dáran sin coolí núntaach. Conor Hennessy an son. Díreach mar hastig treis an cool agus gá chúlín na chéile. Fear maith se hisisiúd. Seacht gúlín atra ríist. Coláiste Mhuire Gan Smál le Shellifer éigen airí lochaí chuiristeach. Seansan son ag Cathal Quinn agus fear chaisiil tréis é sin a chur Haran Trasnán. Anna háchtach dómh an son tréis an cool agus gá chúlín na chéile. I brab na súl cúpla scór mar aimsin son acha
agus idir Nash in Uachtar. Ocht Gulín a rístatra. Sin réitúir dul siar an son chun leabhar leis an Mhuire caiigúil ru igen feicethe is an son agus harmid duine ar an taobh lína há sé carta buí hena hain so seans go mbeidh den éigen to Mhuile an son an réitúir Ciarán O'Regan ag leabhart agus imón cainte agus chorlóirt an son lena chuid Mhuire tá má bheilt cúig nómad na beagán féhhan cúig nómad a gan am fácha ag stad seo. Bhí deir an chéad lethe tasaí agus beidir go rudí teach beagáin tasaí ríist an son. Is be sé spéisiúil. Tá feicethe ag an réitúir. Tá sé lorg den éigent. Tá sé lorg iwwer de SETU Phort Láirge sin é Padraig Fitzgerald, but tá sé siúd ar charta buí. Agus má tá rud ag an feicethe is an go mé sé siúd díobhar an pharc. Sé an tarna charta buí an son agus carta darag ag Padraig Fitzgerald agus well tá son ceile isteach an son ag teacht beagáin tasaí ag deir na himmartha. Carta darag an son agus well is ag an stad seo le ceannú na beagán féin a bhan fácha cum na maithas ar Coláiste Mhuire Gan Smál cé go raibh an cumar scéil go raibh SETU Phort Láirge ag gírig Tráchtaire an dá chúlín dúrnach ag Coláiste Mhuire Gan Smál agus cílín sé sin gohfuil 8 chúlín a rístatra. Padraig Fitzgerald imid an pharc ar tarna carta buí agus carta darag dá réir. Is beid gohfuil oscailt an son Coláiste gan éon ceist agus Tom Barron tarna chun talún agus tá fearile sin agus tá sé gairí tasaí inis buí a dul isteach deir na himmartha héna hochtaigh le héna de. Anan a bheith cuid bhórdas na himmarthirí seo ar i chéile ó thaobh cúntaithe agus clubban agus go héiread. Bula séir ag deir ag bhábhar SETU Phort Láirge. Is cím go bhfuil Keith Ryan sínt an son sin é lán chúlaí Coláiste Mhuire Gan Smál Coláiste ag teastáil uaig siúd. Mail bheag in san immert an son agus Coláiste fós á chur ar an lán chúlaí an son sin é Keith Ryan. An bula séir ag SETU Phort Láirge Arim Fintan ó Conor Banistóir. SETU Phort Láirge rá tá ann fós le dul agus Jamie Wall an rud céanna rá lucht tá ann fós fágus a cléthe. Is go é an tura ag an réitóir go deir tá carta buí bronta an son ar Coláiste Mhuire Gan Smál. Slum Keith Ryan é héin. Tráú na grán in áíire ó héh aimimsrí eile leabhar a cliganús agus Coláiste Mhuire Gan Smál beisiad sásta ach tuigann siad seans na caiilte chumá inis. Tá deis an son ag Billy Nolan agus lurgó sé siúd cúlach ag deir sábháilta imime amach le ag buí cúgvéidir agus seaca cúla heasta in áíire ó Billy Nolan agus ó SETU Phort Láirge ach ag deire irid cúgvéidir go seaca deir an clog gohfuil nómad goile de go ná an fáchan sa cúpla nómad le chur leis cinnte agus tá amach a rís tá Rúben Halloran cúlín trónónaige cúlin áíire heastaíóna iireann ceann san imithe isteach ach ag deire Haran trasnán héna héon dégan is acu. Be sé spéisiúil céhéad nómad dam chúta cuirt a bheith immer hansa. Mar bhí rein stoppanna insan tarna tréimh sé sin dulta isteach san nómad dúrnach héna hochtaigh le héna héondeig. 7 gúlín atra ach fós ar fa cum na maithasa ar Coláiste Mhuire Gan Smál goháil ten céad scothríéis beidir na broise sin amach dómh se le bhisteach an son go fada well tá sé good ar neis go héifeachta ag deire ag 5s ar neistín cúlbáir Barry Hennessy. Is Jamie Harkin. Sin áirdas an éir agus dechrtí dul an caiin aanamh ag deire Conor Ryan.
so peocha an talamh hí mise bhfuil hí mé gribhann réiteoir déanamh an chóirtha chéine ach ag deire is tócha thug sé tróch réig an dó. Is be cúig nómad dam cútah gortathe sin díreach dul seach sa chéad ceannach san inis. Cúig nómad dam cútah gorta agus Rúben Halloran le bula séir eile. Ag brach go mór tróna óna bulí séir sin an ceann an meisteach agus ag deire Haran trasnán ag Halloran sin an 7 chulín den amachchan is ag Halloran. Sé chulín atra. Ceir nómad go le dam cútah gorta fáca. Well is cléimeáníocht ó chéin tarlú fósach. Grime réúnta láidir Coláiste Mhuire Gan Smál cuasaí ó húsan sá tránóna seachúna ríistid. Á pas Cluiche álinga san go dtí Cathal Quinn féhrú ach dín Clíán. Sean rud go féidir lohéanamh na glúiseachtaí deis an son ar cúil agus nada has líontáin. Cúil an son ag Diarmid Cathal. Agus sin inis Mark Hiveland. A ríist glúiseacht úntaach a dul ó dhuine go duine spás go leor agus cúil ihre dó ag Coláiste Mhuire Gan Smál. Is tuigeann siad iad an áit anamha ag stáid seo. Tar an clog bhfuil 3 nómad go le fáca ach tá bearnan is rómhór astar an 9 lúna ríist agus buile séir eile le teachta Coláiste Mhuire Gan Smál an fear céine a bhí im an chóir ó hús. Sinné Colin O'Brien is tócha atá anse tá Devon Ryan is tócha imethe sa fág siad fé Colin Ryan ach in áíire agus stad seo den cléthe tá Coláiste Mhuire Gan Smál chun a bheith cuioineh ar clé an tathring agus clé ceannis Corn Mhic Giobúin. Cúlín más chéile ag O'Brien an ceannta áirdathe go maith an captéin ach ní bhuine sin spruch amach. Clúdach maith an son agus glantic Billy Power. 3 nómad den am cútah gorta tá fáchan sa Mhala. Sciúrann sin de chamáin agus rás chun seileh idir 4 an son. Ag deire imime amach. Puck slas ag SETU Phort Láirge. Sin ceann sa fad na talún ach seilbh rud is táchtaí. Deis an son ag SETU Phort Láirge ceann sa blocáilta beidir go méid seansar an tarna iirecht an son ag Gavin Fives ach ag deire an fód seasta go dtí se Coláiste Mhuire Gan Smál dacratí brise tríd fad na talún an son ach ag deire an cúlbáire Jason Glan, ábalta sin a Glan agus Coláiste Mhuire Gan Smál a chur ar an ann sírí. Shane O'Brien. Bogann siad go mánaí léon ceist fé. Súla buintear feich second an son ag Míchéal agus buile séir eile ag SETU Phort Láirge. Nómad go le fág ach 9 gúlín idir na fórna an sa Mhala is lower sin chun áit Coláiste Mhuire Gan Smál chinú sa cléthe ceannis. An bheith siúil ó bhanisteir ó Dorna i ggéirí ar an sacran beag sa Carúchan a 2. Carúchan a 3 beo ar TG Caharan Kenson. Coláiste eile idir an réiteoir. Agus rís gachar a dul a bhábhar Coláiste Mhuire Gan Smál ahrú eile is a dhéanamh acu. Ní bhain bhfuil panéil agus cúgur déag tosaigh láidir ach tá panéil agus bainte an an láidir Coláiste Mhuire Gan Smál. Míchéal as fris an farca gágant anna clifir fadidir mar go siúd. Is an buile séir le teachta ó Colin O'Brien. Ceann dearnach beáin garad agus be cearcamach sé siúd ábalt an ceannta a chur níos síisteach agus congrí agus ag deire an ceann son an éon tar a ríist an 10 ceann ar fóríl ach na hapar ríist a dhéanamh ag Jamie Wall an son. An a déal a teachta seach ar iarrainn Coláiste Mhuire Gan Smál. Sna secondí dearnach a leanómad na mar sin fáchan sa Mhala.
Coming a massive mar bhíle tamil Coláiste Mhuire Gan Smál. Dó a hochteg. Gonna héna dóieg. Ríistí láidir fud na Parkinson. Vince Harrington os na Piersig. Spás an ish. Tregáil chorlan son a bhíidir ac ag deireadh. Shalh Commentator an réiteoirg fearre an uair an son ní fadúing an ish an adóg lá ná an sa Mhala. Cúig nómad down cút of Gorta, Cata agus SETU Phort Láirge Wildbeck. Dímar has stocha trí de stríd. Bhí degúlín atrag an risha é sin leide go dtí négúlín ach fós. Bhí glórig a bheits an omíocht an áit sa Leathcheannais. Coláiste Mhuire Gan Smál a ríist. Scuil an réiteoir leis an imirt sin go maith ar an cúig nómad. Ach dín taobh son ish, go dtí Jamie Harkin. But go bhfuil scór deirnach ag SETU Phort Láirge ach blocháilte agus ag a deir sé bula séir. Tá an tam Cata agus Cata go maith an sá. Coláiste Mhuire Gan Smál sínta ach fós. Bhí arna chéine astra den négúlín. Is Billy Nolan ní léana cheist féin ach dríála sé an cúl bhí seans níos túisce a chuaig amach le haid bula chuaig féidir go seaca. Cearan gur béis seo imirt deirnach na híthe. Billy Nolan an count an búlta agus búlta isteach san angach ag a deire ag Billy Nolan. Trot níos fearr clár na scór. Cúil eile ag SETU Phort Láirge. Tá sé nómad go leid am cút of Gorta ach leis sin tá adóg dhearg sétan sonnig an réiteoir. Búd a sé chúlín ach ináíir bhí Coláiste Mhuire Gan Smál ar a gompórt a gur forhór den chléchan sa tránóna bhíidir degúlín catasa ag an risha cúil agus négúlín a gona náda dó. Leanidir leis an scóráil sa tarna agus cé go bhór SETU Phort Láirge cúil maithó Sean Walsh chun an bhearna a laidú go dtí sé cúlín. Bhí gá cúil déanach go going ceannig Diarmaid Cahill ceannig Billy Nolan ach ag deireadh na himar an sá siad Coláiste Mhuire Gan Smál a bheith ag imirt in san Leathcheannais ar an sathran seo. An scór deirnach ó Mhala dó a hochteg ag Coláiste Mhuire Gan Smál dódóig ag SETU Phort Láirge. Bháil seo chairg túthail a gcurcaig an lámh an orda Ciarán O'Regan an réiteoir an buntáiste tugadh bhfuil éon buntáiste tá le héidir cúlín an son. Tríd an leir beidir dríála sé cúlín a héin sin mar dhéananig an count an imeisteach ag an cúlbáir iirecht imeisteach sár cúlín an son ag Jason. Skill an son ag O'Brien. Rúthar úntaach a dhéanamh seans an son an count an imeisteach agus an Mhuire rá thar an trasná chun Coláiste Mhuire Gan Smál rís deachraí an son ag a deire ag Conor Hennessy ag Ardach ach Irene Loha ag a deire agus an count an imeisteach agus Haran Chat. Dul a rúthar Carrick Tastal gan é chuir seach sa lámh amach chomhfada le PJ Fanning farchnach sína Phort Láirge. Sár cúlín an son ag PJ Fanning. Sin count an ibristeach sa lár. Oscailtí an sá deis beidir ar cúl. Cosantóirí féhrú Míchéal cad é mar cúl. Leis an gcuas na seolta ag Coláiste Mhuire Gan Smál deisiil ar an fearr aimse gan cúl cad é mar cúlín. Well, beidir go oscailtí fós an son más féidir tarint ach trasna an chúla go deire Gavin Fives. Deis beidir ar cúl eile Ribh le haim Shane O'Brien a dul isteach sást an cúlín a hógan ag a deire. Cúlín atra Coláiste Mhuire Gan Smál agus a ríist fán til a scór an ortha an count an a dul isteach na Mhuire ag fearr sást a ríist an a cúlín. Ríist glúiseacht má Ryan a teachtaseach. Siar fada le Míchéal agus sin scildin chéad scá. Glúiseacht tróna tá slach grán an sá Mhala. Isteach fada inis le Sean Walsh. Deis ar cúl agus cad é mar cúl ag Walsh. Teag Diarmaid Ryanach Parshíntan son agus Shelf Nash ag Fives. Chanson son ag SETU Phort Láirge an count an a meisteach. Haran Trasnán an son ag Gavin Fives. Gachrad a dul in a bhar le cúpla nómad an nús. Seansanis ón Dave Lean ag Tom Barron an count son ag Tráchtaire. Sin scór an clé ag Tom Barron. Hennessy inis an fearr lár Parka. Ó Hibradáran sin cúlín úntaach Conor Hennessy an son ag Billy Nolan agus lurgó sé siúd cúlach ag a deire sábháilta imime amach le ag buile cúl Cahill Quinn féhrú ach dín clíán. Sean rud go féidir loin if na glúiseachtaí deis an son ar cúl agus nada has líontáin cúl an gur béis seo imirt deirnach na híthe. Billy Nolan an count an búlta agus búlta is
Dach san angach ag a dara ag Billy Nolan